Fakamalie o si ou loto. Aua ne i e toe masalosalo puga. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. E o se teu fungala tu mai luga o se laulau. O le agaga o le faafetai i lenei taeao, taeao amata o le tatou feiloaiga. Ua maualuga ma ua tu maualuga lenei taeao, ina ua tepa i taumeasina e pei o le upu ia Malietoa. Ua ee foi i fatasina, ua lea ua olo nonofo paia o Samoa. O se moega fautasi, le aluga e tasi, i afu e tasi a le fala e tasi. Pei o le tala i le lagi o Malofie. Taoto laia aulape mamalu ma lona tapui sa. Faigata o lea ua atoa Samoa i le mea nei. Ma ua tatou lalago faatasi ma le agalelei o le Atua soifua. O la le taulealea Eperu, o se mea ina a lelei o uso ae nonofo faatasi. Ma ia maualuga pea se viiga o le Atua. Tulouna le afio o Lana Afioga Le Ao Mamalu le Malo o Samoa, le Afioga ia Tuiaana Tuimalealiifano Sualauvi Vaaletoa ma lau Masiofo. Afio lau Afioga le Sui o le Fono, Sui Tofia le Alo le Tuiaana Sagate, Afioga Le Mamea Ropati. Faatulou i lau Afioga le Tamaitai Palemia, lau Afioga le Sao Faapito, le Sao Papa, Sao Falenioti, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa. Afio lau Afioga le Fofoga Fetalai, lau Susuga Papalii Taeu Masepau. Afio le mamalu o le Minisita o le Kapeneta, o na o lo o afio mai le Afioga i le Sui Palemia. Taitai o Matagaluega aemaise le paia o le Malo o Samoa. Lau Afioga Fofoga Fetalai o le Palemene, aemaise le Maota Fono o Samoa. O le atoa lena o Samoa, faatulou. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Vaega o Faamasinoga. Tafatolu lena o lau Faigamalo. Tainane Faauluuluga o Matagaluega eseese. O le paia foi ma Faauluuluga o Kamupani ma Pisinisi i inei i Samoa, o lo o gapatia aua se manuia o le Malo Tutoatasi. Faatulou. E le alo tamala foi se upu ona e faigata oe Samoa o le ao e mamala, aua le afifio o aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga. Le usoga ia oe Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Too o le Fua, Vaa o Fonoti ma le Vatau o Nafanua, ae tainane tulatoa o aiga ma faleupolu o tofiga, tulou. O lo o ee foi i Fatasina le paia o le aiga Sa Levi, aua le fala na fofola i luma le susuga i le Archipikupo, susuga ia Alapati Lui Matailiga, o le ositaulaga filifilia o lenei sauniga mamalu. Ou te seu faaalo atu foi i lenei taeao ma lona mamalu i le susuga i le Taitai ma le mamalu o le Malo o le Malo o Samoa. Paia lava lena i le afio o le Minisita o le Matagaluega ma lau Afioga i le Komesina o Leoleo. Afai foi ua ou tu ma ou tepa atu i le atu Sasae, o lo o po mai le fala ma seu tapuai mai fanua. Faatalofa atu i lau Afioga i le Kovana Lutena ma le Tafatolu o le Faigamalo Tutuila ma Manua ma Olohega. Afifio Maota e lua, le mamalu o le Fono Faitulafono, afio mai le Afioga i le Fofoga Fetalai. Afio le Faamasino Sili ma le Vaega o Faamasinoga, tainane foi le Ofisa o le Malo Faalotoifale, afio le Afioga i le Maoputasi. Paia na i le afifio o Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Tulouna le afifio o Maopu, Faasuaga, Susuga i Tama Matua. Faafetai lava. Le vaea foi le falaooto aua le afio o le Laau na Amotasi, afifio Alii Faatui, Afioga i le Fiti, ma le susu mai o tootoo ma upu i le Manuatele. O Samoa ua tumatie ona lumafatutoto ma ona papa e tuloto. Ae matua lava le tuu i paia ma mamalu, tapuaiga feoi o le talalelei. Suli vaaia ia o le Atua, o lo o matau galu i le lagi aua ni manu faaifo mo Samoa e galua, aemaise le ta faamoemoe i lenei fonotaga faava o Malo o le Atoa o Samoa. Taeao lenei ua tatou oaoa ai i Faleseu ae matua i nuu potopoto, ina ua tuutuulaau mai lenei itu o le usoga ia Amerika Samoa. Tatou te umufono talatala ma ulumea fatufala, ona o se tofa na tumamao aua lava le faatumauina o lo tatou soopapa ma le sootaga faava o Malo. O mataupu o le a tatou talanoaina ma lauliliu i ai le tofa ma le filiga i lenei fono o le Atoa o Samoa, o mataupu faaauau i le ta fonotaga i le taimi ua sola. Talanoaina o tulaga tau tamaoaiga faasoa ma oloa fausia, faaolaolaina o la ta sootaga, faamalosia lea o pisinisi faalotoifale. Faafetauaiga o fua o faaeleeleaga ma le aufaifaiva. Soifua maloloina ina ia faatauaina le soifua ma le ola, a o le puipui ma le foia o faamai feaveai. Tulaga taualoa o aoga ma le mamalu o fanau aemaise le atunuu i tulaga o aoaoga. Auala o femalagaaiga, aua lona saogalemu ma malupuipuia. Feutagaiga, tulaga o le Ofisa o Femalagaaiga, tulaga o pemita, aemaise le Talofa Pass, ma le latou faaaogaina ia fesootaiga o Tulafono faasolomalo, ia aemaise foi le ausolitulafono. Faatalatalanoaina o puipuiga o fanua ma aiga, fanau ma aiga i tulaga o fualaau faasaina ma oloa faanana. faamautuina o auala fesootai ma le galulue faatasi, faaitiitia ai mafatiaga ona o le tau mafanafana. O nai mataupu ia mai isi mataupu faatalanoaina, ma o lo o i ai foi isi mataupu fou pe a malilie i ai le Afioga i le Palemia ma le Fonotaga. Lenei aso i le agaga faagaeetia, paia o le Malo o Samoa, malo faafetai talimalo. I lau faaaloalo faatamalii lea na tuuina mai ai, ou te asiasi ma ou asia le mamalu o Malo. O le upu moni, ua le gagana le auauna, a o ai ea Amerika Samoa? Ua lape ai le fuafuaga i lau Afioga Palemia ma lau faaaloalo maualuga. Silafia e laitiiti Amerika Samoa i va o faigamalo o le atunuu, a o lenei lau faaaloalo maualuga lea. Se faaaloalo e tu maualuga aua o lea o le tulaga tapena sauni o le Malo Tutoatasi. O le ata foi lea o le Malo Samoa i lona soifuaga. Malo tautua, malo saili lumanai, faafetai tele le faaaloalo. Maua ai foi le avanoa, faaleo ai le agaga o le faafetai, a o le faaaloalo maualuga i aiga, uo ma masaniga, aemaise le mamalu o le atunuu i Samoa nei. I asiga ma alofaaga, aemaise fesootaiga i le faletalimalo o lo o matou i ai. Faafetai i lo outou alofa, faafetai i la outou faaaloalo, faafetai i le tausiaiga, faafetai i le fesootai ma le agalelei. Faaiu se upu ae talosia ia ina ia lolou mai i lagi le faamanuiaga mai le Atua, ina ia toia ai lenei Fonousu o le Atoa o Samoa. Afai ae valetuulima le tofa faatupu ma le utaga faatamalii, ona tatou saili lea i le tofa paia mai le lagi, saili i ai se ai mo Samoa ina lua. Manuia le usugafono mamalu, ma ia malutia pea i tatou uma i le aao laveai o lo tatou Alii. Manuia foi le tapenaina o lenei faamoemoe. Faafetai tele Samoa. E oo mai lava i lenei aso i le ta fesootaiga. Paia o Samoa e lua, faafetai, faafetai tele. Soifua. O lau Afioga i le Kovana o le Malo o Amerika Samoa, lau Afioga Lemanu Peleti Mauga, lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota o Sui, lau Afioga Savali Talavou Ale, ia faapea le mamalu maualuga o le faigamalaga mai Amerika Samoa. Lau Afioga i le Sui Palemia ma le paia o le Kapeneta o le Malo Tutoatasi o Samoa faapea Minisita Lagolago, o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti, ia aemaise le faafofoga tapuai mai o si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Ou te faatalofa atu ma faatulou i paia sausaugata o le atunuu e afua mai Saua seia paia le alugalega. O sa lava e le avea o le Maota tele o Samoa ma e tumau. O paia aua Aiga ma Tama, o Tama ma Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A o lea ua tau mai lelei le paia maualuga o le faigamalaga a Amerika Samoa. O paia aua Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Launiu na Saelua, afifio Faatui ma Tootoo ma upu i le Manuatele. O lea ua soo taiao le Maota o Samoa. Ua faiva ese le ulupepe o lenei taeao fou, aua o lea ua niuali le faamoemoe sa lupe ma lalafo i le Atua i le faaauauina o le fonotaga o le Atoa o Samoa i lenei itu o le tatou atunuu. Ou te taofi o le tatou faafetai faifaatasi sili lea i le Atua e pei ona saunoa i ai le susuga i le Taitai o le Sauniga, se i muai momoli lapalapa o Malo i le lagi, aua o lea ua afio mai lau Afioga i le Kovana Sili, le Fofoga Fetalai ma le mamalu maualuga o le Faigamalo a le Malo o Tutuila ma Manua, tatou te laulua fesilafai i Tumua nei. Faamolemole lava, o outou tama ia e i ai le fua lea, savavali mai e tu i le itu lea, se i maua ai se paolo o malo ua sau le la. Ia, se i to mai i i le tatou lauga. Ua taumua lelei le Matautu ma lalago faatasi lenei fonotaga ma le faamanatuina o le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa, o lo o faamanatuina i le tausaga atoa. Tutu i luga, soso mai. Tutu i luga, soso, ia faafetai. O lea foi ua matau atu, o le uluai taimi lenei ua toai taunuu mai ai lau Afioga i le Kovana i Samoa nei, talu ona pale mai lau faigamalo i le maea ai o le faiga filifiliga a Tutuila ma Manua. Ona manatua lea o le a tautala aso ma molimau lenei feiloaiga i le tulai mai o lau Afioga faapea foi le faigamalo a Samoa nei. O le tatou folauga o le faatuatua ua autausaga, ae tatou te mau faatasi o lo o faatonufolau le Atua e ala i Lona Agaga Paia, ina ia mauaa o tatou sootaga o Samoa na lua i le fetausiai ma le feoeoeai, ae lautua i le alofa ma le filemu moni. Sa o tatou muai feiloai i le masina o Iulai i le la itu o le tatou Maota tele i Tutuila, e toe lalaga ma saga matimati le faamausaliina o sootaga vavalalata o Malo e lua. O le agaga maualuga, e ui ina eseese o ta faigamalo, ae le aveesea o ta sootaga na faavae o tatou tuaa ua lagomau i tiasa. O Samoa o le aiga. Ma e sili ona mafanafana le toto nai lo le vai. O le va feagai ai o Samoa e lua, lea ua tatou faailo, o le Atoa o Samoa, e faapitoa ma tulaga ese i tulaga faava o Malo. O le agaga ia te au nei ma le Faigamalo a Samoa, ina ia avea le tatou fonotaga o le Atoa o Samoa, tatou te nutimea faatasi ai ma soalepule mo le manuia o Amerika Samoa ma Samoa nei, ma faaauau pea le tatou fetaaloloai i le alofa ma le tatou fealofani. Ou te talitonu e tele le sao o le fonotaga lenei e faatonufolau ai le tatou agai atu i le lumanai, aemaise le mafai ona tatou tali faatasi atu i luitau ma aleale i vala uma o le atinae o le tamaoaiga ma le soifua manuia ma le saogalemu o tatou tagata. Ma lea na saunoa lau Afioga ma e tatala mai le lautele ma le loloto o mataupu ua faapea ona toe amata ona tatou faasoaina. Ua le o toe faigofie nei aso, peitai o le mau a Samoa, o sulu e tele e maua ai figota, ma suati le ola aua tupulaga lalovaoa ma e e le i soifua mai. O nei e faamau ai taeao, ia ma le upu o uo i aso uma, a o le uso moni e tulai mai i aso valu. Today marks the continuation of the Atoa Samoa Talks, its second session being hosted in Apia over the next 2 days. The Atoa Samoa Talks is now an integral activity of the year-long celebrations of the 60th independence anniversary of Samoa. Of notable significance is the fact that the talks provide a good opportunity for greater and more sustainable cooperation between Samoa and American Samoa now and into the future. May we achieve the fruitful outcomes from the Atoa Samoa Talks with God's guidance. Ia, ia alofa mai le Atua i le amataina o le tatou fonotaga i lenei aso ma taeao. Ia aualiitia mea uma i lona agalelei, soifua ma ia manuia. Faafetai i le avanoa maualuga ua tuuina mai e Lana Afioga le Tamaitai Palemia, ia aemaise le Malo Tutoatasi o Samoa, e fai ai au ma sui o lenei fonotaga, e taumafai atu ai se faamatalaga aua le faaiuina o le Atoa o Samoa talanoaga o lenei tausaga. Pei ona silafia e le toatele ma le lautele, o le logalua lea o tatou faatalanoaina o tulaga o va o Malo, lea ua tatou taua o le Atoa o Samoa. O le aso ma lona filiga, taeao foi ma le mataiga atila. Ua fotu malama le vaa o le Faleagafulu ma le Manuatele, ina ua magoto le igafo o le tai loloto, e pei ona matou vaai, silasila foi i le atunuu i tulaga na tatou mafuta ai i lona aso muamua seia oo mai lava i lenei aso. O le gafa na mua faalologo i siulagi, o lea ua olo malie le siupapa o lenei feiloaiga. Afai e taumua fesagai le utumoe ma le faga o Maimea, ona seu tapuai lea o le paniutu o le tautai. O lea o matou o le a solomuli. O le a toe tuuvaa atu Amerika Samoa i si o matou atunuu. O le tautinoga ua soo le ula siva, soo foi le titilupe, Atoa auro ma ona penina. Fetalai saunoa foi i lenei aso, a o saunoaga foi i le itu faigamalo e lua, ona o le agaga o le faafetai, ae pau lava o lea, ina ne i tatou mavae, tatou faamavae, ae leai se faamatalaga ua oo atu i le afio o lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, afioga i Minisita, Faauluuluga o Matagaluega, aemaise le au usufono. Ua sasaa faaoti o outou faiva, segia foi le matapia ina ua feagai ma le manaia. O le uluai aso na tatou feiloai ai, suamili ai le tifa faalele. O nei, o le a tatou taumavae. Le galo outou ia i matou i lenei aso ma le tatou mafutaga. Manogi le lagaali ma ua faasoa e le seu ma le asi, nanamu foi le sinagoa. Malie ai le loto i la outou teu faaaloalo, teu faatupu, teu faatamalii. A o ai ea a Amerika Samoa? Ua outou faapea ai lo outou faaaloalo ia i matou. O le a teufatu o matou agaga, fai ma aveoso o le matou faigamalaga. Lagona foi ua silamio si o matou atunuu Amerika Samoa, tulaga faaaloaloga pei ona tatou i ai, amata mai lava i le matou taunuu mai e oo mai lava i lenei aso. Lagona lea ua saunoa lana Afioga i le Palemia, lau saunoa foi i le mamalu o le tatou fonotaga. Ia, a o se ai i lenei aso, aua o lea ua tatou faailo le taiala, malilie faatasi Samoa e galua i le agai i luma sailiga manuia tagatanuu, aua Samoa atoa. Lenei foi aso i le tele o mataupu feagai, ia ae maliliega ua uma ona tuumumusu Taitai o Matagaluega, malo faafetai. E le faigofie, e le faigofie la outou silasila, ia a o se vaai foi ia Amerika Samoa i tulaga o le tatou mafutaga. Tele aoga lelei ua matou maua i tatou faasoa ma tulaga o le agai i luma. Fai foi lenei ma faleaoga ia i matou, aua le manuia o le agai i luma o Samoa e galua ma Amerika Samoa i faaoaoga lelei ua matou maua i lau Afioga i le Palemia ma le Faigamalo. Faafetai, silasila ane, silasila ifo. Faafetai lou alofa, lou titi faitama ia Amerika Samoa ma le matou foi taumafaiga i ona fuafuaga fai aua se manuia o ona tagata. A o le atoa lava ia o Samoa, o le manuia o Samoa e galua. E ui ina eseese o tatou faigamalo, a o tatou lava o le aiga e tasi. O le agaga lea i lenei aso i lau Afioga i le Palemia, aemaise le mamalu o le auusufono o Amerika Samoa ma le tatou fonotaga lona lua o le Atoa o Samoa. Na matou tatalo, faaauau pea ia tatou fonotaga i le alofa ma le agalelei o le Atua, i le fausia o tatou, ia aua ne i tatou faagaloina o le atunuu e tatou te tautua. Ae faamanuia atu i lenei aso i lau Afioga, aemaise le Afioga i le Sui Palemia ma Afioga i Minisita, faapena foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese ma lenei Itu, le Samoa Tutoatasi. Amata mai lava i ona Faauluuluga seia oo lava i se laitiiti, ia faamanuia le Atua. Tatou te mafuta pea i fuafuaga ua tatou malilie faatasi i ai, ia aua le faaauauina o le tatou fonotaga ma le tatou faatalanoaga, aua le sailiga manuia o Samoa i le galua. Faafetai tele i lau Afioga i le avanoa ua tuuina mai ou te fai se faamatalaga i lenei itu, ia aemaise le tatou faaumaga o lenei aso i le tatou Atoa o Samoa. Soifua. Ou te manatu o le saunoaga foi lea e tapunia aloaia ai ia le fonotaga a le Atoa o Samoa. Ia, lau Afioga i le Kovana ma lena itu o le tatou aiga, tatou amata ananafi le tatou oo i luma o le Atua mo lana faamanuiaga. Ia ou te manatu, o lea o le a usu atua le pese, e le lelei tele lou leo, fesoasoani mai uma tatou, tasi le fuaiupu. Ae faamolemole lau Afioga i le Loia Sili, o lena itu o le tatou aiga, sauni mai lea o se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fono. Ia faatasi pea Iesu ma oe, tausi te Tatou tatalo. Foi atu pea le viiga i lau Afioga lo matou Atua, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Malo pule faafetai ua faataunuuina i le manuia le fonotaga a Samoa e lua, mai lava i le aso ananafi e oo mai i lenei aso. Moni lava e taua fonotaga ae sili atu le taua o le mafutaga. E i ai le talitonuga ua mafana le matou mafutaga. O se mafutaga faaauau mai mai ia Iulai na matou uluai fono ai i Amerika Samoa, a o lea foi ua mafai ona matou mafuta i lenei fonotaga i Samoa nei. Le Alii e lo matou Atua, o a ni o matou sese ma aleo i ou luma, e alofa ia e faamagalo. A ia e faamanuia i Taitai, Faigamalo e lua, Afioga i le Palemia ma le Afioga i le Kovana, Minisita ma Faauluuluga o le Matagaluega i le Malo Tutoatasi o Samoa, faapea foi Faatonu o Matagaluega ma Ofisa o le Malo o Amerika Samoa. O la matou tautua i si o matou atunuu, ia matou faamuamua lava oe le Atua ma faavae a matou faaiuga ia te oe lo matou Atua. Ia matou faatinoina a matou galuega ma tiute i le faamaoni, i le alofa, faapea le amiotonu. Ia matou maua foi le faatuatua ia te oe, e mafai ai e i matou mea faigata ma galuega faigata. Le Alii e, o lo matou toe foi atu i Amerika Samoa, ia faalaolao peau o le ea faapea foi le sami. Taunuu manuia i le Malo ma le tagata, faapea foi le Lutena Kovana o lo o tapuai mai, ia ae viia ai oe. Ia faamanuia foi Tamaitai Palemia ma le Faigamalo i nei ma le atunuu o Samoa, o lo latou talileleia o i matou, ia alofa ia e faamanuia ma faatutumu mea ua faagaogaoina ona o le talimalo i le matou faigamalaga. O mea uma lava matou te faia lo matou Atua ia maua ai lou viiga, ae le o le viiga o le tagata. I lou lava suafa Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola pele. Amene.